cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ, hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ, nyi ma te shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh hpehˇ sheˍ awˬ g'euˆ shu haꞈ awˬ viˉ yuˬ sheˍ yaˇ leh, kuˉ daꞈ g'a daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ awˬ g'euˆ awˬ naˉ hu sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ taˇ hpehꞈ ve g'uˇ sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ shu haꞈ awˬ viˉ g'uˇ sheˍ yaˇ, ha shiˍ pehˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ leh, hk'e te ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aw naˬ yuˬ g'uˇ sheˍ yaˇ. A nyi teˇ hpaˍ a htoꞈ teˇ ceuˬ te le leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aw haꞈ maˇ heˆ ve awˬ hoꞈ awˬ naˬ teˇ hpaˍ maˇ sheˍ, awˬ g'aˇ piˇ sheˍ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ haꞈ liˇ naˬ yuˬ g'uˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te teˇ g'aˇ k'oˆ sheˍ teˇ g'aˇ hkawˇ haꞈ hk'aˬ nehˉ naˬ yuˬ g'uˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e maˇ te ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ leh, a shu hkawehˇ dawˇ laˬ liˇ hkeh kanˉ te hk'e te ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ maˇ cawˇ g'uˇ sheˍ yaˇ. Nyi ma te shehˍ leh te maˇ g'a g'uˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te sha pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ a nyi teˇ g'aˇ k'oˆ sheˍ teˇ g'aˇ hkawˇ haꞈ hk'aˬ nehˉ naˬ yuˬ g'uˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te kaꞈ naˉ neh nyiˇ awˬ hk'aw lo gaˬ sheˍ yaˇ. A ciˉ kaꞈ naˉ neh teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to haꞈ taˍ neh g'uˇ sheˍ yaˇ. Pawˇluꞈ k'oˆ sheˍ, a shu yawˇ awˬ to haꞈ taˍ neh ce. A nyi a sha te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, a shu yawˇ hk'aˇ haꞈ chiˇ mawˬ leh, a shu yawˇ hk'aˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ hk'e te ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a leh nyi ma te shehˍ leh te maˇ g'a. Teˇ g'aˇ teˇ kaˇ g'a pawˇ ceˬ sheˍ yaˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ taˍ neh leh, shu aꞈ taˍ yiˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te sha pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ sheˍ, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ taˍ neh ce, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ taˇ taˍ mawˬ g'uˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te nyi ma nuˇ nuˇ nehˆ nehˆ sheˍ cawˬ ve g'uˇ sheˍ yaˇ. Nyi ma heh ve hkawˇ hk'e te le, nyi ma heh ve dawˇ law sheˍ nuˇ kaꞈ paˍ mawˇ nyi a leh, teˇ geh chehˇ maˇ g'a sheˍ yaˇ. A htoꞈ pa taw le, a shu leh a shu g'aˇ gaˇ sheˍ pa taw, mawˬ daꞈ ve k'oˆ daꞈ ve sheˍ yaˇ. Hk'e te a nyi nyi ma heh sheˍ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, maˇ hawˍ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ le hawˍ daꞈ maˇ ve, nyi ma nuˇ nehˆ sheˍ cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, iˉ chaw yiˇ haꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ hkawˇ naˬ g'a sheˍ yaˇ. Nyi ma heh sheˍ cawˬ htaˇ, nyi ma heh sheˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ le teˇ geh chehˇ maˇ g'a leh, hk'e hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te sha hk'a kaꞈ shu a, nyi ma heh sheˍ taˇ cawˬ ve ce, nyi ma nuˇ nehˆ sheˍ cawˬ ve g'uˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te nyi ma dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ cawˬ ve g'uˇ sheˍ yaˇ. Dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ maˇ cawˬ ve a yaˇ naˬ teˇ hpaˍ, a nyi hkawˇ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ hk'aˇ hkawˇ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aˇ hkawˇ hk'e te gaˇ te, oˇ hk'e te chehˇ ve, awˬ moˍ awˬ tcuhˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a, nyi ma te shehˍ leh te maˇ g'a, ha daꞈ pehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te sha pa taw, hk'aˬ htaˇ le a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kehˬ laˬ leh, hk'aˬ htaˇ le dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ haꞈ hk'aˬ htaˇ le cawˬ ve g'uˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, teˇ hkawˇ kawˆ k'oˆ sheˍ, haꞈ pehnˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeˬ hkanˍ daꞈ g'uˇ sheˍ yaˇ. A shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ moˍ awˬ tcuhˇ hpehꞈ kiˇ, awˬ moˍ awˬ tcuhˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ haꞈ pehnˇ sheˍ chi ve yaˇ a nyi loˍ jaˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ sheˍ mvuhˇ chi maˇ cawˬ ve, a nyi ve awˬ moˍ awˬ tcuhˇ haꞈ awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai g'a tuˬ, awˬ ceuˬ haꞈ hpehꞈ maˇ g'a leh, hk'e te sha pa taw, haꞈ pehnˇ sheˍ mvuhˇ chi ve haꞈ a nyi teˇ hpaˍ awˬ g'a leh shiˍ leh, awˬ g'a leh te g'a leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ yeˬ hkanˍ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ awˬ tcuhˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ sheˍ haꞈ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ a nyi leh, hk'e te ve Maꞈhtehˍ liˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ laˬ sheˍ hkawˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, Ngaˬ ve taˇ tuˬ haꞈ taˉ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ ce. Yawˇ ve taˇ tuˬ haꞈ taˉ leh henˇ yuˬ ce. A htoꞈ k'oˆ gaˇ le. Yawˇ piˇ laꞈ shiˍ kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'uˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ piˇ laꞈ shiˍ kaꞈ a htoꞈ le. Ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ le kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ ve le yawˇ ve kaꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ meh. Hk'e te sheˍ pa taw, a nyi bon hkawˇ maˍ maˇ g'a le a, a nyi ve hk'a chaw lawˬ paˉ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, a nyi ve hk'e yaˇ mawˬ hk'aw lo k'o, shu ve hk'e yaˇ mawˬ hk'aw lo k'o, a nyi chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, yawˇ ve taˉ tuˬ htaꞈ taˉ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ g'uˇ sheˍ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'oˆ hk'e te le, hk'e te leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hkawˇ lo chehˇ htaˇ hk'oˆ hk'e te le, Awˬ pa G'uiˬsha piˇ laꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha taˉ tcuh ve sheˍ kanˉ htaꞈ yawˇ taˉ leh te leh a sha leh htaˇ hk'a gaˬ te piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te sheˍ pa taw, a nyi le g'a G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ neˇ yuˬ laꞈ sheˍ pa taw, a nyi hk'a peu-eˬ ve nyi ma teˇ shiˍ, dawˇ hk'aˇ teˇ ma leh hk'e leh ha daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve, hk'e te cawˬ laˬ htehˇ, awˬ moˍ awˬ tcuhˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai gaˇ sheˍ g'uˇ sheˍ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve awˬ hkuˇ a liˇ Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ cawˬ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ htaꞈ hk'aˬ lo g'a mawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi liˇ mawˇ maˇ cawˬ leh, hk'e te yawˇ nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ g'uˇ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laꞈ sheˍ yaˇ. Nyi hehˉ g'a g'awˬ g'awˬ sheˍ hk'oˆ hk'e te g'a mawˬ le. Yawˇ bon hkawˇ ca maˍ kiˇ lo teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo, chaw hkawˇ chaw naˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpehꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ hk'oˆ hk'e te gaˇ te liˇ g'a, yawˇ maˇ te hk'awꞈ leh, nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te sheˍ pa taw, awˬ lehˬ miˇ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ htaꞈ te piˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha piˇ laꞈ sheˍ kanˉ te piˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 ma 5 ma awˬ hk'aw lo le nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ, nuˇ nehˇ cawˬ sheˍ chaw awˬ bon iˍ sheˍ yaˇ oˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ leh, awˬ bon iˍ sheˍ g'uˇ laꞈ sheˍ meh. Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, shu ha g'aˇ gaˇ sheˍ, iˍ gaˇ mawˬ gaˇ sheˍ, nyi ma iˍ sheˍ mawˬ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'e te sheˍ, awˬ bon iˍ haw leh maˇ k'oˆ laꞈ. Chaw hk'e te hk'oˆ hk'e te le g'uˇ ve, chaw hk'e te sheˍ teˇ hpaˍ awˬ teˇ nyi ve htaiˍ hkawˇ sheˍ htaꞈ maˇ g'a haw leh k'oˆ leh, hk'e k'oˆ laꞈ sheˍ yaˇ leh, nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ leh a, awˬ bon iˍ sheˍ yaˇ g'uˇ laꞈ sheˍ yaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ lo a G'uiˬsha a nyi haꞈ haꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ leˇ yuˬ laꞈ ve sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a nyi haꞈ leˇ yuˬ sheˍ a mehˍ mehˍ maˇ heˆ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ lo a yawˇ leˇ yuˬ laꞈ sheˍ g'uˇ sheˍ meh. Hk'e te sheˍ pa taw, a mehˍ mehˍ a nyi haꞈ leˇ yuˬ laꞈ sheˍ maˇ heˆ leh, oˇ htaˇ miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ lo a leˇ yuˬ laꞈ sheˍ yaˇ. A nyi lehˬ yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ sheˍ chaw hpehꞈ leh, yaꞈ kiˬ maˇ cawˬ sheˍ chaw g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ sheˍ chaw g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Daꞈ kehˬ sheˍ g'uˇ sheˍ a, venˇbaˆ taˍ kiˬ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ meh. Venˇbaˆ taˍ kiˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ sheˍ maˇ heˆ a. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ chehˇ sheˍ, daꞈ kehˬ sheˍ maˇ heˆ sheˍ a. Hk'e te sheˍ pa taw, daꞈ kehˬ sheˍ g'uˇ lo gaˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ kiˬ maˇ cawˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ chaw, ha daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ chaw, nyi ma teˇ shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh cawˇ sheˍ chaw haꞈ daꞈ kehˬ sheˍ leh k'oˆ leh, chi hk'e te Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'e k'oˆ leh shawˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, Hk'e te sha pa taw a nyi dawˇ ngaw shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh a nyi hk'a peu-eˬ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, kaꞈ naˉ leh shehˍ leh awˬ hk'aw lo g'aꞈ chiˇ kuˉ laˬ ve, caˉ hkeh heh tsuhˇ laꞈ sheˍ heh hpehꞈ ve g'uˇ sheˍ leh, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ a nyi a sha teꞈ htaˇ leh, a nyi luˬ jaˇ sheˍ miˇ nyiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca dawˇ ngaw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, caˉ hkeh liˇ teˇ maˇ luˬ jaˇ sheˍ mehˍ. Caˉ hkeh teꞈ chi a htoꞈ awˬ bon cawˇ le g'uˇ ve, a nyi yehˇ ca te sheˍ maˇ k'oˆ, miˇ nyiˇ htaꞈ g'awˇ hpuˉ leh ca tsuhˇ sheˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, luˬ jaˇ sheˍ mehˍ. Uiˍ htaˇ lo a nyi Laˇ mvuhˇ miˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ ve, caˉ hkeh htaꞈ yehˇ leh, yehˇ nuˇ hkeh hiˍ hiˍ ve leh te teh g'a sheˍ. Oˇ hk'e te te g'a le g'uˇ ve, yehˬ hkawˇ dawˬ, yehˬ tanˇ teˇ hpaˍ, toˍ la teˇ hpaˍ, aˬ zuhˇ teˇ hpaˍ, g'uˇ tawˍ g'uˇ nehˉ teˇ hpaˍ, g'aˇ hpiˇ g'uˇ paˍ teˇ hpaˍ, chaw yuˬ ve leh taˍ la piˇ ve, a tawˍ oˇ ve yuˬ leh, hk'aˬ teˇ kaˇ hk'aˬ haw tsuhˇ ve yeˇ tuˬ ve htaꞈ a nyi shiˍ sheˍ yaˇ leh, hk'e te sha pa taw, caˉ hkeh ve htaꞈ yehˇ leh, teˇ kaˇ teˇ kaˇ awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, chaw hpuˉ leh te nawˬ htehˇ yehˇ teˇ te g'a sheˍ. Hk'e te chaw yaˇ awˬ to chehˇ kiˬ yehˇ hpehꞈ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ caˉ hkeh awˬ nuˇ moˍ nuˇ hk'a pehˍ teꞈ chehˇ sheˍ htaꞈ, teꞈ caˉ teꞈ caˉ htaꞈ hpehꞈ leh hpehꞈ teh laˬ ve teˇ kaꞈ leh yeˬ maˇ gaˇ leh, hkeh maˇ hkawˇ leh, caˉ hkeh maˇ hpehꞈ leh, hkeh taˍ laˬ ve teˇ teˇ kaˇ shawˍ kaˉ ve sheˍ leh, hk'e te caˉ hkeh hpehꞈ laˬ ve, mvuhˇ hk'aˬ hpehꞈ leh, hk'aˬ haw hpehꞈ teh laˬ liˇ mvuhˇ haꞈ leh chehˇ g'a sheˍ. Hk'e te sha pa taw, caˉ hkeh teˇ ceuˬ lehˬ awˬ bon cawˬ sheˍ leh, uiˍ ve a hk'aˬ hk'aˬ shuˍ a nyi teˇ hpaˍ leh a suhˉ g'awˇ hpuˉ leh, caˉ hkeh tsuhˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, taˉ shaˍ sheˍ leh, hk'e te ve, caˉ hkeh maˇ tsuhˇ leh, taˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ taˉ haꞈ sheˍ yaˇ, chi hkeh hpehꞈ sheˍ yaˇ a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, a nyi a sha teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ tsuhˇ taˍ kiˇ awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ maˇ cawˇ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ maˇ cawˇ ve leh, nyi ma teˇ shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh taˍ sheˍ maˇ cawˇ ve, a nyi kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo te haꞈ sheˍ mehˍ leh, haꞈ chiˇ a suhˉ taˉ haꞈ ve tehꞈ te haꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, g'awˇ hpuˉ leh caˉ hkeh tsuhˇ sheˍ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ, nyi ma teˇ shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh taˍ leh, a nyi haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ cawˇ ve, a htoꞈ teˇ ceuˬ te liˇ te sha sheˍ mehˍ. A htoꞈ kuˉ liˇ kuˉ sha sheˍ. Hk'e te teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ liˇ nyi ma sha sheˍ leh, ha leh sheˍ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ maˇ cawˇ ve, teˇ g'aˇ te teˇ g'aˇ nyi ma maˇ cawˇ, teˇ g'aˇ te teˇ g'aˇ maˇ mawˬ gaˇ, hk'e te te leh mawˬ ve, haꞈ daꞈ giˇ daꞈ sheˍ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ. Hk'e te sha pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, a caˉ hkeh hpehꞈ tsuhˇ laˬ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ sheˍ yaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve yoˬ sheˍ yaˇ leh, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nyi ma te shehˍ leh hpehꞈ tuˬ te yoˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo Eˇfeˇsuꞈ nyiˇ ma teˇ chi awˬ leh awˬ hk'aw lo liˇ chi hkeh kuˉ laˬ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn g'uˇ ve yawˇ haꞈ pa taw, a nyi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ yaˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hkawˇ lo maˇ laˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ haꞈ a nyi maˇ mawˬ leh te maˇ g'a. A nyi hk'e te sha pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hkawˇ laˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ haꞈ yuˬ leh, yawˇ haꞈ cuˇ sheˍ teˇ hpaˍ g'a cawˇ g'a hawˍ daꞈ sheˍ leh, hk'e te sha pa taw a nyi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ nawˬ htehˇ awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai g'a sheˍ g'uˇ sheˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hkeh kuˉ laˇ sheˍ yaˇ. Yoˇhanˬ liꞈ teˇ chi suhˍ ma teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh hpehꞈ sheˍ yaˇ, hpehꞈ sheˍ hk'a hk'a shuˍ leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh hpehꞈ sheˍ hk'a hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve le te tuˬ leh hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu haꞈ caˉ hkeh, Awˬ ha hpu ve caˉ hkeh haꞈ a nyi haꞈ hpehꞈ tcuh ve laˬ g'uˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn g'uˇ ve yawˇ haꞈ pa taw leh a nyi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ yaˇ g'uˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh hpehꞈ